Fora nagiwe nkarase nagukiwe, nkamara umwaga umwami. Ego cyane, turabaramukije mwebwe mwese muri ko murakurikirana ibiganiro byo kure Dikubu TV. Iri ni ijwi ry'Abarundi bari mu mahanga. Turabaha ikaze muri kino kiganiro kidasanzwe, ni ikiganiro c'imyidagaduro aho dufise umuririmbyi w'Umurundi. Jewe nitwa Emery Nimbona. Nanje nitwa VY Burundi. VY Burundi. Ego. Mbega wo kwidondora mu buryo mu by'ukuri bukwiye? Nitwa, abavyeyi banyise Irakoze Jean Marie Vianney, umuziki nawe unyita VY Burundi. Ndi umuririmbyi sanzwe mvuka mu ntara ya Muramvya. Ego. VY Burundi, abariko baradukurikirana hano ku mbonesha kure Dikubu TV bashobora kwibaza bati: "Mbega VY Burundi, VY gisigura iki?" Iryo zina waritoye wisonzeye? Iryo zina ryavuye mu izina ryanje Vianney. Mfata indome itangura V hama na Y ihereza, hacamwo VY. Ego, VY Burundi. Mu ntara ya Muramvya, umuziki ubona ukoreka? Abantu benshi bibaza yuko umuziki mu bisanzwe ukorwa n'abantu cyane cyane baho mu bisagara nk'ini Bujumbura. Wewe Muramvya ubona umuziki ukorohera gukora mu by'ukuri mu gihugu hagati? Ego cyane, umuziki uratworohera, mugabo si 100%. Murazi yuko atanyambo ibura agahonzi. Si ijana ku isi byose bitworohera 100%. Hari ibitubera intambamyi, mugabo ariko ntibituma yuko tutokora, turakora nyene. Mbega nk'intambamyi ubona umuririmbyi akorera hagati mu gihugu agira ugereranije n'umuririmbyi aba ngaha mu gisagara, ubona ari nk'izi? Bo hariya ikintu tubura, turabura ubwa mbere ama studio dusohoreramwo imiziki, turinda kumanuka ino i Bujumbura. Turabura n'ibibanza dukoreramwo ibiteramo, kuko iyo dukoze imiziki igakundwa n'abantu haba hasigaye yuko abafanzi tubaryohera, ariko nta bibanza bihari dushobora kugiramwo imyidagaduro. Ico naco nyene ni intambamyi. Hama intambamyi igira gatatu, aho tuvugira nta binyamakuru bihari, nta maradiyo ahari. Yego. Ego. Ego, tubazaniye VY Burundi. Nk'ubu VY, imigambi ufise mu by'ukuri mu bijyanye n'umuziki, niyihe migambi wifuza gushika hehe mu bisanzwe? Ku bisanzwe nipfuza gushikaho nzoshika muri kazoza. Ndazi yuko ndiko ndakora kandi bidasanzwe kugira nzoshike ku ntambwe nzoba ndiko muri kazoza kandi ishimishije. Ego, hariho ishusho abantu benshi baha abanyamuziki, ugasanga babona umengana abantu nyene bo ngaho bo kunezereza abantu, bo kwiririmbira biryohera. Mbega abaririmbyi muritunganiriza ibikorwa bibateza imbere bindi hambavu yo kuririmba? Ego, nivyo, uko batuvu icyo uvuze ko batuvuga ko turi abantu bo kunezereza abantu ni vyiza. Ego, kandi ico kiri mu bintu bigize umuririmbyi. Umuririmbyi ni umuntu atanga umunezero ku bantu bose, ariko rero n'ibikorwa vy'imigambi y'iterambere bindi turabikora kandi n'abandi barabikora. Ego. Mbega nk'umuririmbyi wowe ngaha mu Burundi canke hanze ufatira ko akarorero uvuga ati: "Urya muririmbyi je ndashaka kuba nkawe," ni nkande ngaha mu Burundi canke no Je hanze? ku bisanzwe nta muririmbyi nshaka kuba nkawe, ahubwo je nshaka kuba uwo nzoba ndiwe, abandi ahubwo bazomere nka jewe. Ariko hariho abo nk'ivyitegerezo umuntu arabira ko ati: "Nka naka yarakoze uku, ni vyiza." Hariho utuntu, ego, umuntu arakora ibintu vyiwe, mugabo hariho utundi umuntu agenda ararabira ku bandi ati: "Naka yakoze uku, nanje nohinyanyura nkakora ku musumbi." Ego, mugabo umuririmbyi jewe mbona avyifatamwo neza kandi nkunda no gukurikirana ibikorwa vyiwe ni Fizo. Big Farious. Kandi je nta muririmbyi wo uvuga ngo w'umunyamahanga, ibi byo jewe ndakunda abaririmbyi b'Abarundi cyane. Abanyamahanga ati wapi? Bijya n'ivy'iwabo nyene, bijya n'ivy'iwabo byo mu mahanga. Ego, shaka umuziki ahubwo abo mu mahanga bo twebwe tubabera icyitegererezo, nabo bakavuga ati: "Kiriya gihugu ni sawa." Mbega kuba abaririmbyi bino baririmba mu rurimi rw'Ikirundi hanini gusa, ntubona yuko ari nk'intambamyi ku muziki mu by'ukuri kugira ushike hanze, kuko usanga ico Oya, Kirundi ya, abantu bavuga benshi abantu bavuga yuko kuririmba mu Kirundi ari intambamyi, ahubwo barihenda cyane. Benda kubazi kubera ko abanyeshuri bavuye ngaha bakaja kwiga mu Bushinwa canke mu Burusiya barinda kwiga Ikirusiya, wibaza ko ari ukubera iki? Ni ukubera abo bakundishe igihugu cabo. Ahubwo natwe tworimba mu Kirundi. Ikirundi rega, ururimi iyo rumaze gutera imbere n'igihugu kica gitera imbere. Wewe rero uvuga uti abakeneye kumva iyo miziki y'Abarundi ni Erega ni umuziki Kirundi. Umuziki ntugira ururimi, umuziki ntugira ururimi, umuziki uryoshe. Hari indirimbo nyinshi zo mu mahanga dutamba tukaryoherwa tutazi n'ibyo bariko baravuga. Umuziki rero iyo umaze kuba ari mwiza uryoshe, n'umuntu acarondera kumenya ibiri mw'urwo rurimi. Bo nk'Igiswahili caramenyekanye cyane kubera Diamond, indirimbo ziwe zagiye zirashika kure. Akabona akacifuza kumenya eske yaririmbye ibiki. Urumva, kuza kurondera kumenya ibyo umuntu yaririmbye, acamenya n'igihugu akomokamo, kandi nawe akaziga urwo rurimi kugira yumvirize ibivugwamo. Rero bijya je ndabibona nta gaciro kwanza nuvuga ngo ndabiha cyane. Ego. VY Burundi afise indirimbo zingahe? Je mfite indirimbo zitandatu ziwanje n'amakorabo atandukanye. Ego. Hari umugwi wahozemwo, sinzi yuko kibaho, witwa Lumière du Soleil. Umugwi Lumière du Soleil uracariho, turakora, ego, kandi umwe arakora ku gatwe kiwe, kandi tugakorera n'indirimbo za rusange. Ego. Hari indirimbo kera wahora ufise, sinzi ko ikibaho, yitwa Nowera. Iyo ndirimbo iracyabaho? Erega indirimbo ntireka kubaho. Indirimbo imaze gusohoka muri studio izamaho ibihe byose gushika aho isi izorimbukira. Iracariho n'ubu kuri YouTube iriho. Abariko baradukurikirana, unkundire ukabacishiriza ko karirimbo, je karandyohera cyane. Hakuna mwingine niliwaipenda kama Noel, hakuna mwingine niliwaipenda kama Noel. Nilimtumania sana ajavioni, nyimbo hii nataki mfurahishe sana. Noela nampenda sana sana, Noela, come on, Noela, fiwa, Noela, eye eye eye. Akaririmbo ndagakunda cyane. Ah, Nowera. Ego. Uwo muntu arabaho? Yarigeze kuba, ariko sinzi ko akibaho. Niwo mwari mukundanye muri make? Sitavyibuka neza, byarahise, byararenganye. Ego, iyi ni Dikobu TV, iri ni ijwi ry'Abarundi bari mu mahanga. Sinzi hari icyo usaba ariko badukurikirana, ni televiziyo ikurikiranwa n'abantu benshi batandukanye, abari mu Burundi n'abari mu mahanga. Niki wobasaba, VY? Icyo nosaba bariko baradukurikirana, baba mu mahanga canke ngaha mu gihugu, nuko borushirizaho gukunda ibintu vy'iwabo. Hariho umuntu amaze iminsi ndaba cane, ariko atuma nahura ibintu vyinshi kurusumbya uko natahura muri kahise. Ubu mu type yitwa Fabrice, ariko arafasha kugira ngo isoko ya Bujumbura isubire kugira kubakwa. Yo muri diaspora. Ego. Yamye asigura ikiganiro bakoranye n'urya Giste Gael, ayashikije amajambo y'inkoramutima. Ndumva ndushirijeho gukunda igihugu kandi n'ugikorera kandi no kucitangira gusumba uko nahora. Rero abariko baranyumviriza, dukunda igihugu. Nta muntu azova muri Amerika canke azova mu Bushinwa canke azova mu Burusiya ngo aje no mu Burundi ngo aduteze imbere. Twebwe ubwacu nyene, urabona ujya Fabrice yavuye muri Australia, yaragiye ari impunzi, araja muri Australia, arakora, arakora kandi aratera imbere. Niyo yari kwigumirayo yari kugira ubuzima bwiza kurusha, mugabo yaravuze ati: "Ndafise iyo navuye." Nico gituma jewe mpamagarira abantu bose baba bariko baranyumviriza, cyane cyane aba bantu baja mu mahanga bakaca bigumirayo, baze twubake igihugu cacu. Burya igihugu gitera imbere ariko gitejejwe imbere na bene co. Uwo ni VY Burundi. VY, hari akajambo kihariye wobwira abakunzi bawe? Akajambo kihariye no bwira abakunzi banje nuko nobatumirira ku rubuga rwanje rwa YouTube kuraba ibikorwa vyanje, ni VY Burundi. Bagire subscribe, ama banagire na partage kugira ngo ibikorwa vyanje bishobore gushika kure. Hama ikindi naco, umuntu wese yogira ikintu anyunganira mu bikorwa vyanje, yego, yoshobora kunyunganira, kuko ndakeneye gukora amavideo. Nta mavideo ndatangura gukora, indirimbo mfise n'ama audio, ndafise video imwe nayo nyene nayifashijwe n'umuntu. Ego, kubera umuziki birasaba uburyo. Ndasaba rero nk'abo baba babona yuko Uburundi butegerezwa gutera imbere, impano z'Uburundi zigatera imbere, bunshigikira mu bintu vy'amavideo. Imbere uko dusozera, uturirimbira akaririmbo kamwe gusa wowe nyene wifuza, tujye dusozera kino kiganiro. Ndondeza, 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 kakanyana kanje karazimiye. Ndondeza, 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 kakanyana kanje karatsakaye. Uyu ni umuririmbyi w'Umurundi yitwa VY, mumushigikire nkuko yari karabivuga. Hano ni kuri Dikobo TV, ni ijwi ry'Abarundi bari mu mahanga. Ikiganiro cyacu kirangiriye hano. Nitwa Emery Nimbona.